Mina nami ngiyaphatheka bangani bami, ngihaphile ngaya-register. Khulumile bangani bami ngathi igama nguLady Slender, all the way from Khulumane, ngisiza lapha egodini, ngizokhuthazana lani semsebenzini nabagadayo abaya emakhaya bangani bami. Ngisuke lapha evela khona ngizolikhuthaza ubana sihambeni siye-register ngobuningi. Lolu hlelo namhlanje siluphathelwa yiZimrights, le victory siyanqoba yona eyabisezila entertainment bangani bami. Besiphathela imishina abafana be-Ingwe Studios. Sikhuthazana ngobuningi bangani bami, asihaphi sodwa, abanye basuka ngapha, abanye besuka ngapha, sibambisana indlela eyodwa ukuzoncengana, sicelana ukubana siyephatheka njengabahlali balapha eZimbabwe 18 years and above, lapho khona zisu lomlando wokuphatheka, zisu lomlando nawe namhlanje uziqhwebe nje, uzibuze ngalesi sikhathi, uzibuze ukuthi ngathi wena wenzani, vele wenzeni, ufuna ukwenzelwa.